Ӟечесь-буресь, гажано учкисьёсмы! Дырлэсь ортчемзэ шӧдыны уг луы. Али гинэ вал кадь тросэзлы витьымтэ шорысь секыт вуэм ивор: 57 аресказ улонысь кошкиз элькунысьтымы дано артист Владимир Мальцев. Али солэн 40 уез но ортчиз ни. Туннэ мылысь-кыдысьмес ми сое буре ваёнлы сӥзиськом. Нош буре ваёмы Анатолий Ушаков нимо эстрадая «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэн кивалтӥсеныз Наталья Ушаковаен. Ӟечбуресь, Наталья. Ӟечбуресь. Уг оскиськы, туннэ Владимир Мальцев ӧвӧл ни шуыса. Но малпасько, та ыштон уката но шӧдӥське дыр али ансамбльын. Володя вал не только уже милям коллегамы, мон шуысал, со вал милям бадӟым эшмы. Зэмзэ вераса, со берло аръёсы трос висиз, и со сӥзьылозь со ӧз ужа ни ми дорын. Сомында ар со ужаз «Шулдыр ӝыт» ансамблин, 25 ар пала. Сомында сюресъёс лёгемын, сомында концертъёс соин ӵош ужамын. Мон сое нырысьсэ адӟи, ку мыным вал 6 арес. И вот просто как будто бы весь, то есть быдэс улонме мон тодӥ, кин со сыӵе Владимир Мальцев, мон адӟи, ку со только кутскиз ужаны, кызьы калык яратӥз соосты, именно ку со ӵош ужаз Игорь Перевозчиковен, соослэн вал дуэтсы. И вот прямо сомында тодэ ваёнъёс, что даже можно просто быдэс нунал весь тодэ вайыны. Вераса, пӧртэм-пӧртэм учыръёсты. И не только сцена вылысь ужась учыръёсты, а просто улонысь. Трос аръёс ӵоже, ньыль ар ӵоже, нюръяськиз та секыт висёнэн, пыктосэн, нош сцена вылэ потыкуз, сое адями, учкись, валаны но уг быгаты вал, соин маиз ке но висе шуыса, со котьку пальыша, со отӥ кӧня ке тэтчалтоз но, эктоз но, котьку быгатыса кырӟа, кырӟанзэ милям учкисьёслэн, кылзӥсьёслэн сюлэмъёссы дорозь вуттэ вал. Володя туж яратӥз сценаез. Врачъёс соослы шуизы уже: «Давай, успокойся, эн ужа ни сцена вылын». Малы ке шуоно, туж эмоциональной уж. Секыт, секыт, весь сюрес вылын. Но со вераз: «Мон лучше сцена вылын куло. Мынам уг поты тазьы пукеме кытын ке но, и просто вот номыр, вот просто кырӟатэк улыны, адямиосты адӟытэк, учкисьёсты адӟытэк». Нокин но ӧз тоды, али но нокин но ӧз тоды, что со туж зол висе вал. Тодэ гинэ, вот ми гинэ тодӥм вал. Матысь адямиосыз, матысь адямиосыз но ми. Но мон малпамея, со зэмос артист ик вал, малы ке шуоно, ку тон зэмос артист, вот тынад улонад, именно личной улонад, оло мар но быгатэ луыны. И тыныд мӧзмыт но, может быть, но тон висиськод но туж зол. Но ку тон потӥськод сцена вылэ, калык, учкисьёс медаз тодэ, что тынад мар ке но, кыӵе ке но проблемаос вань улонад. Тон котьку кулэ луыны пальышась, яркыт, энергичной. Малы ке шуоно, тынад таӵе ужед, тон кулэ учкисьлы сётыны шуд, шумпотон. И самый, наверное, самый умой эмоциосты. Вот и Володя таӵе ик артист вал. Со вообще вал туж таӵе эмоциональной адями. Вот. Харизматичной, кызьы тросэз верало со сярысь. И вот, конечно, та эмоциос, кудзэ со сётэ вал учкисьлы, именно улонын соос пӧртэмесь быгато вал. Со вал туж вспыльчивой адями. Мар со малпа, сое ик вералоз. И если солы уг яра, султоз но кеськоз: малы тазьы, малы озьы. И соин пӧртэм, конечно, учыръёс вал, ку со «Шулдыр ӝыт» ансамблин ужаз. Кызьы мон верасько, вань творческой адямиос соос туж эмоциональноесь. И кыӵе ке но вот таӵе шугъяськонъёс но вал, оло мар но, в общем, вал та 25 ар ӵоже. Но, конечно, Володя котьку вал туж эмоциональной таӵе адями, яркыт. И вот маиз мыным кельше вал, со вал туж, кызьы шуо, мылокыдо но вераськись. Вот соин оло мар сярысь но вераськыны луэ вал Володяен. Сцена сярысь, политика сярысь, семья сярысь, нылпиос сярысь, особенно али, ку солэн уже пиез вордӥськиз. И мынам тоже, мынам нылы Ева, ми вот берло аръёсы весь мон Ева сярысь вераськисько, со Костя сярысь. И кыӵе ке но таӵе тоже, в общем, объединяющей темаос трос вал соин. Со тани егитъёсын но, валасько мон, капчиен кыл шедьтэ вал озьы ик арлыдоосын но, шуом, солэн дышетӥсьёсыныз но кӧня ке, о ведь. Но али вот милям состав быдэсак воштӥськемын «Шулдыр ӝыт» ансамбльын, милям егитъёс ужало. И мон озьы кызьы со вот, ну, кыстӥське вал тодыны кыӵе ке но туала музыкальной стильёсты, кызьы со луоз, вот, туала, современной мед со луоз. Лулыз, сюлмыз солэн кыӵе ке но туж, со егит пи кадь вал. Вот. И со кыстӥськиз егитъёс доры. Конечно, и тоже егитъёс сое гажазы. Котькудӥз улонысь кошкем мурт адями сюлэмъёсын улэ аслаз лёгем сюресэныз, аслаз лэсьтэм ужъёсыныз. Владимир Мальцев но кема аръёс ӵоже улоз аслаз чебересь кырӟанъёсыныз. Кылоно музъемед немыт мед луоз, дано артист. Яратӥмы огмес огмы шӧдтэк шорысь, вал тулыс уй инмын пишто кизилиос. Тон вал шудо, нош мон эшшо но шудогес. Кудмы меда ӵошомы тӥ яратонмес. Яратонэ тон токтад уни, нокин уз ляк тышкам яратонмес. Ӵошен гинэ, ӵошен гинэ, ӵошен гинэ чагырынмес шедьтом асьме кизилимес. Яратонэ тон токтад уни, нокин уз ляк тышкам яратонмес. Ӵошен гинэ, ӵошен гинэ, ӵошен гинэ чагырынмес шедьтом асьме кизилимес. Бен тодӥсько, уг гажаны, куректӥсько. Ӵошен дырмес ке малпаськод, лудӟылӥськод. Ачим но бӧрдӥсько мар ватонэз. Весь малпасько тулыс уез чагырынмес. Яратонэ тон токтад уни, нокин уз ляк тышкам яратонмес. Ӵошен гинэ, ӵошен гинэ, ӵошен гинэ чагырынмес шедьтом асьме кизилимес. Яратонэ тон токтад уни, нокин уз ляк тышкам яратонмес. Ӵошен гинэ, ӵошен гинэ, ӵошен гинэ чагырынмес шедьтом асьме кизилимес. Тон бур пала кошкид туннэ асьме улысь, нош мон кошки луоз одно ик паллянэ. Но оскисько, вуоз вылез, вылез тулыс. Чылкыт яратонмес кароз со гинэ. Яратонэ тон токтад уни, нокин уз ляк тышкам яратонмес. Ӵошен гинэ, ӵошен гинэ, ӵошен гинэ чагырынмес шедьтом асьме кизилимес. Яратонэ тон токтад уни, нокин уз ляк тышкам яратонмес. Ӵошен гинэ, ӵошен гинэ, ӵошен гинэ чагырынмес шедьтом асьме кизилимес. Яратонэ тон токтад уни, нокин уз ляк тышкам яратонмес. Ӵошен гинэ, ӵошен гинэ, ӵошен гинэ чагырынмес шедьтом асьме кизилимес. Домик окнами сад, там, где ждёт меня мама, где качала мою по ночам колыбель. Домик окнами в сад заметает упрямо золотой листопад, голубая метель. Домик окнами в сад заметает упрямо золотой листопад, голубая метель. Я я сюда возвращусь. Может быть, слишком поздно, южный ветер ночной запах яблонь принёс. Домик окнами сад, ты приснился мне просто в той стране, стороне, где пошло всё под снос. Домик окнами сад, ты приснился мне просто в той стране, стороне, где пошло всё под снос. Всё под снос, дом и сад, и любовь, и печали, и калитка в саду, и оградка во мгле. Домик окнами сад, неужели отзвучали эти звуки, что так душу ранили мне? Домик окнами сад, там, где ждёт меня мама, где качала мою по ночам колыбель. Домик окнами сад, прилетает упрямо золотой листопад, голубая метель. Домик окнами сад, заметает упрямо золотой листопад, голубая метель. Золотой листопад, голубая метель. Спасибо. Игорь Перевозчиков и Владимир Мальцев. Вешкеслэн пуке луысал, чагыр инмысь шутскысал. Гажанэлэн укно улаз юг-юг тӧдьы ӝужасал. Гажанэлэн укно улаз юг-юг тӧдьы ӝужасал. Тылобурдо ке луысал, чагыр инмын лобасал. Гажанэлэн пельпум вылаз уез уйвыт чырдысал. Гажанэлэн пельпум вылаз уез уйвыт чырдысал. Лудӟазег ке мон луысал, чагыр инмысь шутскысал. Шаерелэн вань сэрегез тонэ утчаса вуысал. Вож-вож ӝутскоз чебер возь выл, ортчоз, кошкоз кезьыт тэл. Сюлмам шунтэм яратонэз уз сияты ни сильтэл. Сюлмам шунтэм яратонэз уз сияты ни сильтэл. Ветлы, ветлы колхоз садэ, пемыча мон, чыжы-тулмо, малы ветлы Синъёсыз, синъёсыз чагыр инбам, мон адӟисько сое быдтӥ, солэн тусыз улэ сюлмам. Малы меда улмо садэ, монэ сюлэм кыске, эшъёс, малы меда ӝытлы быдэ, отчы монэ нуо пыдъёс, малы меда ӝытлы быдэ, отчы монэ нуо пыдъёс. Зэм ик-а, зэм-а со вал, сяськалэсь мон веръяй чечызэ, зэм ик-а, улон котыръя, сербетэн-а сектаз ческытсэ. Мае шеръяй, мае тодӥ, улыса та югыт дуннеын, малы ваньмыз, ваньмыз ик туннэ мукетгес кадь потэ луэмын. Нош ик ай, нош ик потэ шемъяме сяськалэсь чечызэ, нош ик ай мед кутӥсал юыса улонлэсь сербетсэ, нош ик ай, нош ик потэ шемъяме сяськалэсь чечызэ, нош ик ай мед кутӥсал юыса улонлэсь сербетсэ. Шат кузялпот ас шӧмзэ уногес ньылосъя умыре, шат ческытэз улонлэн кытчы ке ни ше но быре. Оло, зэмзэ та дырозь палэнэ мон кельтӥ унозэ, та вакытэ улонлэсь валаны быгато-а шӧмзэ. Нош ик ай, нош ик потэ шемъяме сяськалэсь чечызэ, нош ик ай мед кутӥсал юыса улонлэсь сербетсэ, нош ик ай, нош ик потэ шемъяме сяськалэсь чечызэ, нош ик ай мед кутӥсал юыса улонлэсь сербетсэ. Оло, зэмзэ та дырозь палэнэ мон кельтӥ унозэ, та вакытэ улонлэсь валаны быгато-а шӧмзэ. Нош ик ай, нош ик потэ шемъяме сяськалэсь чечызэ, нош ик ай мед кутӥсал юыса улонлэсь сербетсэ, нош ик ай, нош ик потэ шемъяме сяськалэсь чечызэ, нош ик ай мед кутӥсал юыса улонлэсь сербетсэ. Но зэм ик-а, зэм-а со вал? Зэм ик-а, Владимир Мальцев.